Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, ee yen ke gɔl akan, ke ye wɔ cä tït määth wën ee kë tïc. Ee yen ke tïtku. Yen abï kɔc dït ku wok ëbën, abï request ba gam ku buk jɔl, ku bï cök töŋ dït abuk ker, ku bï lɔ̈ŋ gam ku jɔl dït. Kënë ka ya request aya. So my prayer dït ba tääu. Yeah, we can stand, please. Ɛn abun abä cɔɔl, ku bï bɛ miɔɔc ë lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Nhialic, yïn cuk leec awäl ajik. Cuk leec ë kac de piɔ̈ndu ku la jiŋdu Nhialic. Cï wɔ thaŋ ë dëën ë riɛɛr jɔŋdïïtdu. Cuk guëër paan awundu yïn Melik. Man cï tiëpde lɔ yïnɔm yïn Yecu Kërtho. Ka cuk guɛ̈ɛ̈n ë yeköölë, buk bï ruai ë kë ye cɔl lɔ̈ŋ në kë yen Kërthiano yïn Nhialic. Yen wɔ cï bɛ̈n awäl ajik, yïn cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r ë ɣön wääc bï wɔ ke thïn, awɔ cï bɛ̈n ë yemän, wɔ be lɔ̈ŋ abuk gɔl ë yïn, ku buk dhöl ë yïn, në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen wɔ bï jal nyuc piny, abun ku kɔc kedhie we cak leec, yen ke lim lɔ̈ŋ bɔ̈ kakënë, ke wɔ ŋot wɔ kën kɔn gɔl, ke yen ëmën bï wɔ rëër tɛ̈n, ke tëën pïu cï riääk, ayek looi ciëën tëtëë, ku ka na ɣön kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n, abï kɔc kajuɛɛr abï kɔc a nyuɔɔth. Akënë kakënë, kɔc guëër, ruɛɛikuɔ, ku jɔl abɔ̈ ku tui ëbën, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke yen buk looi manë, ke yen bï baai tënë, yen atɔ̈ bï ŋic, lakin ë pial bï këde guiir, bï lɔ kɔc nhïïm ku bï lɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Na bï kɔc ala jam ënë, ke raan bï kë jiɛɛm en bï a nyic. Raan bï cɔɔl manë, ee yen ke raan bï introduction looi, ku bï guiëër kɔc yöŋ bï tɛ̈n, ku ka bï jal atueŋ in the introduction ënɔŋ ke juëc. Yen, ke bï dhiɛŋ tɔ̈u, We have our brothers from the Nuba Mountain. We have the ladies and the gentlemen are in our midst. I think we will request the majority here are the Dinka and we use the tongue. When in the most of the time we'll be speaking in our dialect, but when you are called upon, you'll be able to translate everything, you'll be able to tell us because we are going to give you the opportunity at least to address and speak. At least I request the issue of the translator, we will not translate. But when you are called upon to speak, we will be able to translate to others, to the majority. I think it will be okay with you. And I know some of you understand the Dinka dialect. So it's okay that way. So, wo bï lɔ introduction in the KPO, and the part of the introduction, abï ya the biography, abï ya ke köl. Raan bï lueel la Akeny Thiɔ̈ŋ Gak, ke Jɔŋ Thon yen abï bɛ̈n tueŋ, ku abä ke köl, ku jɔl a bit of introduction, yen abï en bɛ̈n lɛ̈k week. I hope wo bï la diu, ku buk piŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. Kɔc kedhie ka ca ke cɔɔl, kɔc ruaai wok mɛɛthkuɔ cï bɛ̈n baai tënë. Aya lele kamera man raan de bï këde a nyuan bei ku bɛ a cath ya. Acïn aca kɔp akɔ̈u wɛl kɔc kɔ̈k. Aya kɔp akɔc të bï bac wei ëbën. Kɔc kedhie aca ke cɔɔl paan Thiɔ̈ŋ Gak. Ka kën akököl ba kɔn lueel, ku akököl kɔc ruaai yen, ku akököl tï bï yen thïn agut bï jäl. Ke pälkë ɛn ba jam in minute, ba jam thoŋ English. I welcome all of you, our friends from Nuba Mountains. We started a journey in 2008. There was a scholarship called Sudan Scholarship Foundation. Today we call it Walking Buildings. When I started that scholarship, and these are the people whom I call my parents. I live in America, in California, and I've been working with majority of South Sudanese people from Nuba Mountains. In that scholarship, there were about 67 people from Nuba Mountains. The rest of the people were from South Sudan. A total of over 350 people were sponsored under that scholarship. In 2013, I went to Nuba, to a place called Kaoda. So your people welcomed me a lot. They provided a plane, which I used from Loki to go there. Even if I'm a South Sudanese, I still consider myself also as a Sudanese. So we are all together at these homes, and these people welcomes you. When opportunity comes later, we will give two opportunities to two of you. In South Sudan, this thing that I would say, I might say it also in Dinka. The Nubian people, their blood was spilled for the liberation of South Sudan. So that has not forgotten, we have not forgotten that. We always remember you, and you are welcome to this place. Kë ca lɛ̈k keek, run ɣɔn cï lɔ run 2005, ɛn acï mïth wën jɔt ke lɛɛr thukul, mïth ke Junub, ku mïth ke Nuba, ku mïth ke Nuba ke ye 62. Na ye run wään 2013, ɛn acï lɔ paan Nuba. Ɛn cï mɛn door rɛt thïn tɛ̈n. Wo ŋor wo kääc keek, ka kɔc wään cï thou wɛ̈t paanda. Ku raan wën piɔ̈u cïn ŋö määr kë piɛth cï looi. Yen ke ye ke bɛ̈n cï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c paan. Ke wään adöŋ mäth baba yadë. Ka mäth baba ku ka mäth ɣɛn yen ke bɛ̈n bï ke ka ke nyuc tëtï. Kɔc ke paan, akököl aba lueel, akököl baba. Kɔc ke baba ajuëc arëët. Ku kë kën ke bɛ̈n tënë ëbën, kɔc aa thiëëc piny. Anɔŋ akut töŋ tɔ̈ Australia, tɔ̈ Gak yenɔm, Gak Thiɔ̈ŋ Gak, yen la ɣɛn lëkö. Kɔc ke ke ka cɔl tɔ̈ wään ë baba, ku ajuɛɛr ka wään lëkë looi Juba, ku ka looi ke baai tënë, tääden ëtï, Cï guɔ piath yen ke cɔk käk cä looi röt, yen ke kë kën ke bɛ̈n. Baai tënë ya, kɔc kɔ̈k atɔ̈ Juba, wëndït ë paan ë cɔl Diŋ Piɔ̈ŋ Gäk atɔ̈ Juba. Kööl wään nyan Walin, nyan Diŋ Gäk, aŋeth acï mɛnhde acï lueel bï lɛɛr paan akïm, bï la lueel Malaya. Ke paan Diŋ aŋiɛc kɔc kɔ̈k ë wëër ruai baai tënë acïn raan dït dɛ tɔ̈. Ke Piɔ̈ŋ Gäk nɔŋ wat, ku ke wat ke kek aa röt jɔt tëë, bï ke käk, family ëbën ke paan Gäk buk ke looi. Kënë wään cï Diŋ bɔ̈ bɛ̈n nɔm bei, ke rɛt tuany, ben kɔc ë nɔm, bï meth bï lɛɛr paan akïm. Ku lɔn adäŋ kënë ka buk looi pɛɛi 10. Ɣɔn ke man mïth ke Diŋ cï bɛ̈n tuany. Ke tïŋ, goku ke jɔt ke Diŋ, bï ku ke tën, ku leerku ke Khartoum. Ë tuany abï we ŋot ku ë lɔ̈ŋ, bï Nhialic bɛ tek yic, aŋot ke kën piath. Na cï bɛ̈n wään tei ka lupï bɛ̈n, but rek abɛ̈n go ke dhuk, ke ka cuk bɛ̈n lueel wään, thiɔ̈ŋdït, këde ke lueel, lueel kɔn kɔc gup piath. Kɔc acie bï mɛr wei. Yen ke kë tɔ̈ ka kɔc kɔ̈k ka tɔ̈ Juba, kɔc cï riääk Akon, Akon Thiɔ̈ŋ Gäk. Yen ke kë thiin ba lueel tɛ̈n tɔ̈ paan Thiɔ̈ŋ Gäk, ke kën bɛ̈n cïn ben nɔm mar ëbën. Akököl ba lueel ë yï rou, piny adiäk, kë tueŋ ba wau, akököl de Thiɔ̈ŋ de Gäk kenë kɔckë. Na luɛɛl kɔckë, ke ba lɔŋ dhiëëth ye thïn, ke paan Thiɔ̈ŋ ëbën. Abaŋ kë thiin koor lueel. Ɣɛn aye rëëu Thiɔ̈ŋdït arëët. Ka cä piööc kadiɛn ka akököl. Akököl de ba lueel alë akököl paan Gäk. Yen tɔ̈ Thiɔ̈ŋ Gäk thïn. Ku akököl akër ba lueel, nɔŋ raan Thiɔ̈ŋ Gäk yök wään, dhaman cï tuany ë wiɛr piny. Ke ka lë ba yök cï raan wën, cïn këdït cï kɔn aa looi. Ke kënë aba jɔ guiir yen kër akër. Ke ka ka thii baŋ ke lɔ thïn ka. Thiɔ̈ŋ Gäk, ŋic kɔc juëc, ë muɔny paan Thiɔ̈ŋ, ɣööl Pakëër. Ku yen Pakëër tënë, kɔc paan Thiɔ̈ŋ anɔŋ akököl bäär arëët, ku ka akököl tök. Ɣɔn thɛɛr paan tɔ̈ wo thïn yen paan Tuï, aye paan jur cɔl Ŋɔɔk. Ŋɔɔk yen ka nɔŋ en bï lɔ ku tëëc cɔl Gäk Yuɔɔm, paan Bor. Ku ka ke nɔŋ wor cï Pakɔ̈u, paan de Tuï, paan Ayual. Ku ka ke nɔŋ bɛ̈i cï man yï Pabiɛɛc, paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ka ke nɔŋ wun Laŋ, cɔl wun Laŋ ëmën, paan Nuɛɛr. Tënë ka cie Ŋɔɔk run juëc arëët. Na ye run 1007, yen ka cïn Nuɛɛr jɔ bɛ̈n nɔm gɔl. Ku je Ŋɔɔk aa tɛm kɔ̈u, ke je nɔm aa riɛɛny. Kënë ka cï Ŋɔɔk rɔt jɔ bɛ̈n tɛp, nɔŋ Ŋɔɔk kɔ̈k cï jɔ döŋ, wuɔ̈r kɔ̈k yiic, jɔkï liëër ruɔi thïn kɔc cï ke yök. Ku jɔ Ŋɔɔk kɔ̈k jɔkï dhuk, bïk jɔ lɔ Malakal. Ë Ŋɔɔk ɣɔn cï lɔ Malakal, ke ka Ŋɔɔk ke bï paan Thiɔ̈ŋ ke thïn. Akököl de Ŋɔɔk tëtï ca bɛ diëëc. But raan yen tɔ̈, ke yen bï paan Thiɔ̈ŋ, bï keek bïk bɛ̈n Pakëër, bï keek ɣɔ̈lic. Raan ë akën ɣet, mïthke ke ka ke cï bɛ̈n. Raan ë cɔl Diŋ, ë cɔl Diŋ Aduɔŋ, Diŋ Aduɔŋ Diŋ, de Diŋ da Yuël. Paan Ŋɔŋ Lual Yak. Ë cɔl Ŋɔŋ Lual Yak, Yak Ŋic. Ë kɔckë atɔ̈ Malakal ëmën. Anɔŋ ë bumaden ë cɔl Patɛɛny, atɔ̈ Bailiet. Aguɔŋ ë payam pei, payam tɔ̈ ke thïn ë cɔl Kuël. Ku bumaden, cïmën tɔ̈ wo, bumadan Marial ke wo ye maar, bumaden ë cɔl Patɛɛny. Ke wun nɔm 11, ë wun cɔl Ŋɔŋ Lual Yak. Wor ke 11 naŋ dhil töŋ tɔ̈ thïn cɔl Paan Diŋ. Yen ka bï ye Diŋdan, Diŋ da Duɔŋ, Diŋ da Yuël. Ë Diŋ kënë, ade wɛ̈t ke kerou, wënden Biöör, ku wënden Thiɔ̈ŋ. Wɛ̈t kerou ke ka ke cï jäl, jɔkï lɔ dhuk, ka ke dhil abɛ̈n të thɛɛr cï ke kɔn atɔ̈. Acan aye piny de Ŋɔɔk wën thɛɛr, ayek piŋ kuarken. Na lek bɛ̈n, ke bɔ̈ ku nyuc ke, pit tɔ̈ ɣɔl thïn, abä nyuc nɔŋ raan cɔl Aguën de Lual. Ke yï Biöör ke wën kënë Thiɔ̈ŋ ke bɔ̈ kuath weŋden. Cï Aguën Lual bɛ̈n tïŋ ke cïn de mei lek ke thïn, ku ke nyuɔ̈c ku yïn ke nyande. Biöör Diŋ, abï ke cï thiëëc ke nɔŋ tiŋde. Ke wën thiin kënë cɔl Thiɔ̈ŋ en ka cïn nɔm tik. Wɔ Guën Lual ke yen nyandiɛ̈n Akon. Akon ë ka cï jɔ bɛ̈n thiaak ë thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔ Biöör jɔ nyuc thiëŋ nɔm, ë thiëŋ wën kënë dït. Jɔkï lɔ rom piny, ka jɔ rëër ke kɔc ka Guën de Lual de Lijar de Kuɔɔt, ku de Löŋ Ŋäär. Guën de Lual, yen ke raan ë mɛ̈ɛ̈t, Lual awär nɔm arëët. Wään ëmën ye wo jam, ku jɔku lueel Aguën Lual raan tɔ̈u, ke raan Palual. Paan Akon kënë, Akon acï bɛ̈n naŋ wɛ̈t ke kediäk. Wëndït ë cɔl Aduɔŋ, Aduɔŋ Akuëth Biök, ye kɔc kɔ̈k cɔl Aduɔŋ Diɔ̈ɔ̈r ya. Wënden lɔ ye cök ë cɔl Aruɛi, ku wënden koor keek ë cɔl Aŋui. Kakë ke ka wɛ̈t ka Akon, na jɔkï maric ke paan Biöör, Biöör nɔŋ wënde, wënden cɔl Deŋ Lɛi, ka nɔŋ yï Gäräŋ Acut wään ke Bul Acut, ke ka Maŋɔ̈ɔ̈r, paan Thiɔ̈ŋ, ku yek Maŋɔ̈ɔ̈r ke ɣɔl ya. Ku Biöör ya nɔŋ nyande, nyan cɔl Nyikuëër. Nyikuëër ka nɔŋ paan Jiyat. Ka nɔŋ Lon Aliɛɛr tɔ̈ tën, Lon Aliɛɛr ku Lon Diŋ. Paan Deŋ Lɛi, ke ka nɔŋ paan Acut Bul. Paan Aŋui, ke ka tɔ̈ Mapiɔ̈u ke tën, ku jɔ awɛ̈t kɔ̈k, ke paan Aŋui. Aŋui yen ka cï bɛ̈n pïïr run juëc, ka yen ke cï bɛ̈n abɛ̈nyda, ka ye thiëëc ye ke ruu wään, yen ke thiëëc ruu ke na nok, ku jɔ Pakeer dɛ tɔ̈. Ke wään yï Magɔl Dum, ke ka ke nyïïr gam nyan wään cï paan rɛɛc la dhiëëth cɔl Athiëëŋ, ke nyande. Ke ka yï nyuc ënɔ, ke cɔk ke nyan wään ë cɔl Adit nyan wään ë Adit Aduɔŋ, cï paan awään Ayac bï la dhiëëth Palau. Kakë wään acï Aŋui ke bɛ̈n aa looi. Aŋui, wën töŋde cɔl Guti, acï bɛ̈n cä piath tiŋ wël en, tiŋ Aruɛi, Aruɛi acï dɔc thok. Paan Aruɛi mɛn atɔ̈u, ka nɔŋ yï Deŋ Manyɔk, kɔc ken cï bɛ̈n tën mɛn, ke paan Aruɛi. Wën kënë Guti cɔl Kiir, yen ka cï diäär ka Aŋui, nɔŋ wɛ̈t ke wun, ka cï ke jɔ maar kënë yen, ke ka cï atök. Yen ke tän akököl ë kënë. Na jal abɛ̈n paan, yen paan Aduɔŋ ëwën, ka Aduɔŋ acï bɛ̈n maar cï wën kënë. Ke wël yen, yen Biöör Diŋ. Ke aye cɔl paan Diŋ mɛn, ke nɔŋ paan Jiyat, yen paan Nyikuëër, ku paan Deŋ Lɛi, ku jɔ mïth ka Aduɔŋ. Yen Aduɔŋ, anɔŋ wɛ̈tke, apiɛth arëët aba jɔ bä la woi video. Yen Aduɔŋ anɔŋ wɛ̈tke, wɛ̈t ke rou. Wën tök ka tiir en arëët, ee cɔl Diŋ Mɔnyjɔk. Diŋ Mɔnyjɔk ŋa nɔŋ wënden cɔl Thiɔ̈ŋ. Thiɔ̈ŋ ŋa nɔŋ wënden cɔl Gak. Ŋa wun Thiɔ̈ŋ Gak. Ku akën kɔn lɔ paan Diŋ Mɔnyjɔk yic. Ke Diŋ Mɔnyjɔk anɔŋ wën thiin kënë. Ee cɔl Aŋui, cï cä rin ke wël, cï cä rin ke wël en. Ee cɔl Aŋui, wën Aduɔŋ, ee wën thiin. Acï bɛ lɔ nɔ̈k tɔŋ cie, en Aŋui. Ku ka ŋic kɔc paan Thiɔ̈ŋ cï ŋic ke cɔl Aŋui, ee cɔl Jadït. Ee cɔl Jaar Kuei. Ee cɔl Aŋui Jadït. Aŋui Jadït nɔŋ wënden ee cɔl Thiɔ̈ŋ. Thiɔ̈ŋ de Jadït. Yen ke wun Akuc, Akuc Thiɔ̈ŋ, yen tiŋ Mabiɔ̈ɔ̈r Camdït. Yen man ya Jäŋ Mamuɔ̈ɔ̈r, ya Tim Nyakuc. Yen ka nɔŋ wën thiin, wën tɔ̈ tënë cɔl Biöör ya nyuɔ̈th week, ë wën ë kuanë. Yen ka nɔŋ Deŋ Dan Deŋ de Maleŋ da yï, tɔ̈ ke MP dun ke we tïŋ. Raan de yen Aŋui Jadït. Raan ril arëët. Kɔc ke ka tɔ̈u ke wën kënë Diŋ, ke jɔ mar wään, paan Diŋ, but a tɔ̈u ke kääc, ke paan da Aŋui, Aŋun Aduɔŋ. Paan Diŋ, Diŋ Mɔnyjɔk. Diŋ anɔŋ diäär ke kediäk, tiŋ dït de cɔl Nyibol, Nyibol Ajaŋ de Col, Palau, paan de Col. Nyibol anɔŋ wɛ̈t ke dhïc, wɛ̈t ke dhïc, ke ka ye Thiɔ̈ŋ ke wën tök ke keek, ke wɛ̈t ke Nyibol kakë. Tiŋ dɛ̈t yen tɔ̈u, ee cɔl Aŋeth, Aŋeth Dun de Kuɔl Ciɛɛr, ka nɔŋ mïth ke ya, yen Aŋeth, ka nɔŋ Pancol Aduɔŋ, ë raan ë paan tï. Ka nɔŋ tiŋ dɛ̈t yen cɔl Awɛk, ka nɔŋ wënden cɔl Aduɔŋ. Yen ke paan de Diŋ ë kakën, paan de Diŋ Mɔnyjɔk. Na jal abɛ̈n Thiɔ̈ŋ, yen Thiɔ̈ŋ dït, Thiɔ̈ŋ Nyibol. Ke Thiɔ̈ŋ Nyibol yen kuar kuada, Thiɔ̈ŋ Diŋ. Raan ë köl piɛth arëët. Anɔŋ wɛ̈t ke ke bɛ̈t. Ku yen aye raan ë ye mïth kɔɔr arëët piɔ̈u. Wɛ̈t kënë ke bɛ̈r ake bï diäär ke rou keek. Tiŋ dït ë piɔ̈ŋ ë diiŋ, ë cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ ë piɔ̈ŋ Ajak, ë nyan ɣɔ̈ɔ̈l paan mony roor. Ŋö nɔŋ wënden ë cɔl Aduɔŋ, ŋö wun Akec Mabiɛr. Akec Mabiɛr ɣɔn paanda, wo paan piɔ̈ŋ dït, ŋö pananda, ŋö diɛɛr kuɔ ca. Ka nɔŋ wënden Arɔk. Arɔk, yen ka nɔŋ Diŋ Gɛ̈r Ajïth, ka nɔŋ nyan thiin tï, cɔl Gäk, nyan Diŋ Gɛ̈r Ajïth, raan paan Arɔk. Nɔŋ wën thiinden ë cɔl Bul Makuën Atem, ke ye wën Akër, ke yic ke diäk ke wɛ̈t ke Nyandeŋ, de Thiɔ̈ŋ de Ajak Ɣɔ̈ɔ̈l. Ku ka ke nɔŋ nyan kënë den cɔl Abul. Abul kënë den acï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, të cɔl Payath, raan cɔl Atem Duööt Atem. Yen ke ye ruandan cï dɔc lɔ tëtï. Tiŋ thiin de Thiɔ̈ŋ dït, yen koor, yen ke kɔ̈k kɔ̈k de ke kɔc tɔ̈ paanë. Ë cɔl Aŋeth, Aŋeth Naŋöŋ de Deŋ. Paan Anyuɔɔn, Anok, paan Malɔu. Yen Aŋeth acï nɔm nya, ai wɛ̈t ke dhïc, ka acï ke dhiëëth. Wɛ̈t ke dhïc wëndït, nɔŋ nyanden Abul ëtɔ̈? Aiwa, yen aca looi wai wai. Anɔŋ nyanden Abul, Abul agäk paandan, ku cï raan cï jam Abul aya. Wɛ̈t kënë ke dhïc, aya Aduɔŋ, yen dït, ku lɔ Kur, ku lɔ Kuei, ku lɔ Gäk, lɔ Gäk, ku lɔ Kuei, lɔ Kuei, ku lɔ Gäk, ku lɔ Bul. Kɔc ke ke ka paan Aŋeth. Kɔc paan Aŋeth ke, acï nɛ̈ŋ aköl piɛth. Acï ka juëc arëët acï kek looi. Yen Aduɔŋ, nɔŋ wɛ̈tke ke ŋuan. Nɔŋ Kuɔl, yen nɔŋ Thiɔ̈ŋ Kuɔl, aŋiɛckë yen ke bɛ̈nyda man, ka lamada, wo paan ë Diŋ. Ku wën kënë Mabiöör Riaak, yen ke wun de yï paan thɛɛr. Paan thɛɛr Mabiöör, ŋa ye wïr wään, ŋa cï wïcdan wään ye Diŋ looi, ŋa cï bɛ bɛ̈n lööm, ke Maŋɔ̈r paanda. Ku lɔ wën kënë Thiɔ̈ŋ Amol, ke nɔŋ yï Col, ku na Duɔ̈ɔ̈r. Ku wën Akër tɛ̈ɛ̈n ë Diŋ Agut Marial, nɔŋ Ataak, kënë wën thiin cɔl Thiɔ̈ŋ Diŋ. Ku jɔ anyïïr ke diäk, Yäär, ku nyan Aciëk, ku nyan Agööt. Yäär ë nɔŋ nyan cï nyuc tënë, Yɔm, cï thiaak ë Juɔ̈ŋ Yäär. Nyan Aciëk cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yen Agööt acï thiaak Bor Palek. Na le bɛ̈n paan de, paan Akur, ke Thiɔ̈ŋ Marɛɛŋ atɔ̈ thïn, ku Bul Ayuɔ̈k, ku jɔ Adiŋ. Adiŋ, ku jɔ Bul Ayuɔ̈k. Ku nyïïr atɔ̈ Aŋethke, ku ka tɔ̈ Yäär ke, Yäär Acɔt. Paan ë Gäk, atɔ̈ Gäk acï thiëëk, acï tiŋ wën kënë thiaak, tiŋ Akuei. Acï nyan Awulian thiaak, cɔl Athɔ̈r de Malek, Athɔ̈r Malek Deŋ, ka ke nɔŋ wëndɛn cɔl Thiɔ̈ŋ. Thiɔ̈ŋ ë bɛ̈n nyin bɛ̈n jäl, kënë man. Ku jɔ Gäk jɔ nyan Akec Jɔŋ Thöl, cɔl Aŋeth, jɔ tiëi. Thiɔ̈ŋ Diŋ ë toc cen bï lɔ. Cï bɛ̈n kɛ̈ny. Thiëŋ man ë baba wään ë yen gal arëët. Aye luel maar ɣɔn thiɛk yen acï dɔm ë thura. Ayeku luel ya, mar kuak acï dɔm ë thura ya. Aŋeth ɣɔn thiɛk ke röt thïk ke Thiɔ̈ŋ ke Gäk. Aye run mec arëët, but atɔ̈ run tim tök, bɔ̈ ke dhoŋuan ku thiërdiäk ku kadiäk ëtɛ̈ɛ̈n. Raan ke wac acï bɛ̈n, aa ke cï ke thuur, acïn guɔ lɔ tɛ̈ɛ̈n wac wac. Raan ke wac acï ke thuur, ca bä la kɔɔr cök, ke cï wëu bä yök kööl thiëëk, tɛ̈n Aŋeth Akeny. Ɣɔn cï ke thuur, Gäk awëër Aŋeth nɔm. Aŋeth abäär arëët. Ku ka cï wëu bɛ̈n bɛ̈i wën 150. 150 acï bɛ̈n ɣaac ɣɔk ke dhïc. Dhaman ke cï piɔ̈u miɛt yok Pakeer kedhie. Ku mony ke wac ayen kum baai, ku lueel amuk ë dï mar thïn. Kënë mar kɛny Pakeer. Aŋeth anɔŋ mïthke, anɔŋ nyandït ë kï kën cɔl Abul. Ku nyan lɔ ye cök, Bul acï thiaak, Ɣɔl Duɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Diktor James Lɛm Kuany Aciëk, Lɛm Kuany Aciëk monydu, ee ke mony Abul. Ee ka nɔŋ mïthken ke dhorou, nyandït de tueŋ cɔl Adut, ku lɔ nyanden Nyiriääk, ku lɔ nyanden Atoc, ku lɔ nyanden Nyanduk, ku lɔ nyanden Amou, ku lɔ nyanden Akuɔl, ku jɔ wën thiin cɔl Gak jɔl Gak tɔ̈ America kenë ɣɛn. Apiɛth cï piny ke nɔm nɔm tiŋde nyan Pale, ka cieŋ America de tïŋ ke tän paan Abul aka. Anɔŋ Gak acï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Athian Deŋ, jɔl cɔl Anyaŋ, ka nɔŋ mïthke aya, nɔŋ nyïïrke ke ŋuan, ku ja wënde, laŋ Gak Marial Kuek, wënde cɔl Gak ya, ka tɔ̈ ya. Raan jɔ bɛ̈n nimër 3, yen ke thiɔ̈ŋ Gak ye luel këde köölë, ŋa lɔ nyïïr cök. Ku lɔ raan cï bɛ̈n thiɔ̈ŋ cök, ë Makuac Gak. Raan cï bɛ̈n Makuac cök, ë raan cɔl Diŋ Gak. Raan cï bɛ̈n Diŋ cök, ake nyïïr, nyïïr thii ke rou, ka nyin bɛ̈n jäl. Ayen ke tän de paan ë Gak ka. Paan ë Bul, anɔŋ diäär ke ŋuan ë Bul, Bol Ajïth. Bol Ajïth nɔŋ diäär ke ŋuan, ka nɔŋ ë wɛ̈t ke rou, Thiɔ̈ŋ Manyaŋ, ku ja Thiɔ̈ŋ tɔ̈ rɔt kën kï kën. Ku ja nyïïr ke ken ke ŋuan, atɔ̈ a Kei kek, atɔ̈ a Dhiëu kek, atɔ̈ a Ŋeth kek, ku ja nyan Wut. Yen ke tän paan ë Bul aka. Akënë yen ke paan Aŋeth aka. Amï jɔ jäl paan Aŋeth, ku amï jɔ lɔ paan Thiɔ̈ŋ Gak. Paan Thiɔ̈ŋ Gak, Thiɔ̈ŋ Gak anɔŋ diäär ke dhorou. Diäär ken ke dhorou, Aluɛl Bul yen ke tiŋ dïïtde. Nyan Palau Anok. Aluɛl Bul nɔŋ mïth ke dhetem. Nyïïr ke diäk, ku wɛ̈t ke diäk. Tiŋ rou, ë Thiɔ̈ŋdït, ë cɔl Adut, Adut Matɔt. Ë nyan kɔc ka Döör, ë cɔl Ciëc. Ke Thiɔ̈ŋdït ake cïn meth. Tiŋ ë diäk, ë cɔl Akuur Bɛ̈ny, Akuur Bɛ̈ny Athɔ̈r Pei. Ë nyan ë dhïn ë cɔl Gɔ̈k Thiëëc. Ë të cïn thiëëk thïn ya. Anɔŋ nyanden ë cɔl Aŋeth, ku anɔŋ mïth ke ŋuan ëmɛn. Tiŋ de ŋuan, Ayɔr Makuac, ë nyan Atut. Ke tiŋ Thiɔ̈ŋdït, Ayɔr acï wo rëëu yen ka ye meth, ku keek acïn mɛɛnden tɔ̈. Tiŋ de dhïc, ë nyan diäär Macär Deŋ, kek rɛ̈ɛ̈r Aluɛl ë lɔ̈ŋ, ë nyan ë Kic, kɔc lɔu, Kuac, Kuac ë yï rou, wunden ë cɔl Kuanydït, paanden ë cɔl Pakarau. Nyan diäär nɔŋ mïth ke diäk, nɔŋ wënden Gak arɛ̈ɛ̈r kɔc kɔ̈th tï, ë ŋa cï bɛ̈n nhial mɛn ke Pananda, kɔɔr ba keem ager bï deer. Ku wën, ku nyan kënë Akuur, yen ka lɔ Gak kɔ̈u, cï thiaak nɔ̈k, ka nɔŋ mïth ke diäk, raan ë cɔl Col Deŋ. Raan akër, mïth ke nyan diäär, ë Diŋ thii. Ë raan bɔ̈ nhial ke gär arëët, tɛ̈ bï yï Diŋ Gak bɛ kuany cök, ke raan wën ya thukul baai tënë. Tiŋ de dhetem, Thiɔ̈ŋ de Gak, ë cɔl Nyantiɔm Anyin Atem, Nyantiɔm Anyin Atem Ajiŋ, Bɛ̈rë, paan Ayiik. Kek anɔŋ meth kenë Thiɔ̈ŋdït, wënden cɔl Gak, ka tɔ̈ baai, kek arem thiin wään kar ke lɔ ciëën, ka tɔ̈ baai tëtï. Tiŋ de akër de Thiɔ̈ŋdït, ë cɔl Acol Ajök, Jöŋ de Luɔu, ke Ruɔu. Aiwa. Yen abï wal këde jɔl lueel. Ajöŋ de Ruɔu. Yen, ke Thiɔ̈ŋdït anɔŋ nyanden, nyan Aŋeth, ë cɔl Aŋeth. Kak, aiwa, ke kaka ke gam mïth ke Thiɔ̈ŋ de Gak. Paanda Aluɛl awën nana kën kɔc lueel kedhie. Aŋeth kak rɛ̈ɛ̈r tï, yen ke dït paan Aluɛl. Aŋeth anɔŋ mïth ke dhorou, atɔ̈ kɔc yic tën. Wɛ̈t ke ke diäk, ku nyïïr ke ke ŋuan. Mɛnhden ka nyin bɛ̈n jäl, ke ke diäk ake bɛ̈r. Raan lɔ Aŋeth cök, ka ke raan lueel Aŋeth acï thiaak, raan cɔl Dïn Anyaak, wuɔ̈ɔ̈r paan Abul ya, cä Abul kuany cök. Yen ke ye ka. Gäŋ thii aca lueel wën, ke ye panan, but acï lɔ thukul yic ya, ka cï thök secondary school, de cï thöl, ku ka tɔ̈ Kakuma ke naŋ diploma den looi mɛn, ku ka cï thiëëk ya, cï bɛ lɔ ba lɔŋ, cï lɔ ɣɔɔl Nyiëël, ee ka cïn thiëëk thïn, paan Jɔk, acïn Yäär, Yäär Kuur Diiŋ, ka cï thiaak, ka nɔŋ mïthken kerou, ka dhil tɔ̈ kɔc yiic tën, yï Diiŋ kenë Thiɔ̈ŋ. Yen ke tande ka. Raan lɔ aŋeth cök, ee cɔl Diiŋ, Diiŋ Mony Jɔk. Cï thiëëk Anok, Pandum, Pan Abul. Tiŋde ee cɔl Abul Maŋar Atem. Kek anɔŋ mïthken ke dhïc. Ku mïthken ke dhïc ka rɛ̈ɛ̈r kɔc yiic tënë. Aŋeth en ke nyandïïtde. Ku lɔ nyïïr kɔ̈k ye cök kerou, ku ja wɛ̈t ke kerou, Thiɔ̈ŋ kenë Maŋar. Yen ke tän paan Diiŋ ë ka. Ca lueel wën ke pen en, ë muksulia ë paan Diiŋ Gäk, ku paan Makuac, acïn kɔc tɔ̈ thïn ka tɔ̈ wecin. Yen ka ke ka thɛny ke nïïm ë tïït Juba. Raan lɔ Diiŋ cök ë cɔl Gäk, Gäŋ Thiɔ̈ŋ Gäk. Gäk acï thiëëk Ayoliel, paan de Juac, tiŋde ë cɔl Abuŋ Mathiäŋ. Kek anɔŋ mïthken ke ŋuan ku ka rɛ̈ɛ̈r Australia. Raan lɔ Gäk cök, an ke raan makarpon kënë, an cɔl Akeny Thiɔ̈ŋ. Anɔŋ mïth kerou, Aŋeth kenë Thiɔ̈ŋ, wën Nyadol Nyuɔɔn Bäny. Yen ke tɛ̈n cï ka. Raan lɔ acök, aye cɔl Akon, Akon Thiɔ̈ŋ, cï thiaak Ayual paan Kueer, ku ka nɔŋ mïthken, kenë monyde, cɔl Gäräŋ Gäk Abaar, anɔŋ mïthken ke dhetem, ku ka rɛ̈ɛ̈r Juba. Raan lɔ Akon cök, yen raan Akër, Alɛ, tɔ̈ tëtï, kak rɛ̈ɛ̈r aŋen Diiŋ lɔ̈ŋ, cï aŋen liec nyin tɛ̈n. Alɛ nɔŋ mɛɛn töŋde, ku ka cï thiaak Anyaŋ, raan ë cɔl Ajiëth, Ajiëth de Thɔn. Anyaŋ. Apaanda cï lɔ wɛ̈r Anyaŋ, ku kënë ka cï wɛ̈r Ɣɔl, kɔc dït ke kuany ke cök. Yen ke tök ka ŋak köl paan Thiɔ̈ŋ Gäk, na kuɛn kɔc ke Thiɔ̈ŋ Gäk cï bɛ̈n bei në ye guöp, ke ka lɔ raan 47, ku lɔ lɛ̈ŋ wo Juba, ku mɛn ë köölë, kɔc kɔ̈k aa röt juaar thïn, ka cï aa 48, ke kɔc ke bɔ̈ bei ye guöp, yen Thiɔ̈ŋ Gäk. Akököl de Thiɔ̈ŋ de Gäk, Agɔrot Ciɛɛr paan Aweŋ. Ku ŋe we tïŋ paan ë dhaman ë rɔt du kɔc liam nyïn, ka rɔt ye paan Ciɛɛr, ke paan Ɣɔl. Ë paanden kedhie. Acan jur cɔl cïr paan Aweŋ, anɔŋ paan, ca raan bï raan nhial, yen ke nɔm nɛn raan. Raan akököl agɔl ë cök, ke ye ɣɔ̈k, ke cɔl Thiɔ̈ŋ Aŋeth, ke ye ɣɔ̈k ë paan ë Gäk, ke cï la thou cuŋ pathoude, ke cï ke kuaath thïn. Run de 1949. Na thou ɣɔ̈k kedhie, go cïn wël kɔc ke nïm thïn kɔ̈k ë lɔ turu. Yen ke lɔ le Gäk, cïn jɔ jam kɔc paruäide, kënë raan ë cɔl Aŋeth, ŋɛn Jɔŋ Arɔk, acï dɔc lɔ turu. Paan raan ë tui, kɔc ke gɔl turu, tɛ̈ ba wuɔ̈c can an meth, adhil a Ciɛɛr. Cän ë dhaman ɣɔn, keek anyin Jɔŋ Arɔk, atɔ̈ Madiŋ ke ye medical officer. Na ɣɔn lɔ buk lueel mïth ka Aŋeth, abak lɛɛr thukul yic. Ayen ke raan leer Thiɔ̈ŋ thukul yic. Thiɔ̈ŋ wään, ku kuen akököl paan Thiɔ̈ŋ, ke ke raan rou gɔl thukul. Raan gɔl en ë Dɛ̈u Arɔk, ku lɔ Thiɔ̈ŋ. Na kuen turuk ke paan Thiɔ̈ŋ wään, cie turuk muk raan ke rot bɛ̈th ë galam, ba turuk wën cï raan ke rɔt cuɔt, ka lui, ke raan cɔl Dɛ̈u Arɔk, ku raan cɔl Thiɔ̈ŋ Gäk, ku raan cɔl Thiɔ̈ŋ Manyaŋ, Thiɔ̈ŋ Bul. Ka ke ka turuk dït ke paan Thiɔ̈ŋ. Ku kɔc ke looi kënë, nɔŋ Thiɔ̈ŋ Gäk, ë paan Aweŋ. Ka ye pol ɣɔn ë tɔn, ë kɔc rëër pɔn ma ke Jɔŋ Thon thar. Thiɔ̈ŋ aye pol tɛ̈n mïth pan ëden, ka dït ke keek. Ke kedhie ku cï Abul adɔl lɔ turu, abï mɛr kedhie ku cä lɛ guc Diiŋ. Ke dhaŋden cï bën ke paan Aweŋ. Paan de Thiɔ̈ŋ wään ëbën, raan kɔn lɔ jam ya, ë wën kënë Thiɔ̈ŋ, ë Diiŋ Gäŋ Thiɔ̈ŋ. Raan kueen Diiŋ, kan awär run juëc arëët, ë Thiɔ̈ŋ Gäk. Kënë achievement de, ke yen Thiɔ̈ŋ, ke yen ka looi yen. Ɣɔn cï lɔ Madiŋ ë thukul yic, acï bɛ̈n lɔ Khartoum. Tɔ̈ ku le luɔi yic, cirka yic. Aɣɔn acï bɛ̈n looi ke bɛ̈ny cirka, kan dhil nɛŋ kɔc tɔ̈, kɔc ke yiic, po pakëde tɔ̈ bï, cï raan ya la luui cirka ɣɔn yic, ke Thiɔ̈ŋ Gäk en la yen luɔi. Acï paande bɛ̈n looi Khartoum, paandït arëët. Ka looi yiit de thök de ruɔ̈ɔ̈n de ɣöl, ke paanden ë looi thïn. Thiɔ̈ŋdït acï rɔt bɛ lɔ cɔp piny tëtï Khartoum, ku looi ka juëc arëët. Ɣɔn ënɔŋ köl cï rɔt looi yen, wɛ̈t thii thäär, yï ca gäi da tëm në biaar, ake cï alɔ, lek yöök kënë thiɔ̈ŋdït. Ɣɔn ke kɔɔr mɛ̈i kɛn bï ke lɔ tɔŋ, ku ja kake wal. Acï thiɔ̈ŋdït bä ya lɔ kuɔny, cän cï thoŋ lar bä lɔ ŋic arëët. Ka cï bɛ̈n a lui contribute tɛ̈ɛ̈n ka ɣɔn ka Anyanya yic, ke rɛ̈ɛ̈r Khartoum tëtï. Cï bɛ lɔ bɛ̈n wään, wo bɛ lɔ bɛ̈i baai. But Khartoum wään ë tï cï thiɔ̈ŋdït cieŋ ka juëc ë looi, cï luui apiɛth, ke raan ë lon piɛth. Awook wään, miëth piɔl akëŋ ku kɔn cam paanda, wɛ̈t thiɔ̈ŋdït. Ku ka ŋic kɔ̈r mïïth arëët. Na ɣɔn le wo dhuɔ̈k baai, yen ke tëthiin cïn jɔ bï riɛm riɛm amääth, ke jɔ bɛ gɔl ë pïïr. But acï bɛ̈n piath wään jɔt ɣɔ̈k, ɣɔ̈k kɔ̈k aake cï bï kuet, ka cï bɛ̈n tɔ̈. Yen ke kɔc baai looi ɣɔ̈k kueet, bï ke mai. Cï thiɔ̈ŋdït bɛ bɛ̈n looi. Këdït cï jɔ bɛ̈n looi wään, ë wään cï baai riääk, go nyuc ke cɔl Jɔŋgulei, ku ye kɔc tɛ̈ɛ̈m. Kɔc ka akuma kɔc bï ke tem yen ke ke tɛ̈ɛ̈m, ku le ke bɛ̈i. Tënë wään ke tɔŋ arëët, tɔŋ cï thiɔ̈ŋdït thɔ̈ɔ̈r. Na ye tɔŋ jiëc, ke paan ë gäk raan cï thɔ̈ɔ̈r thïn arëët ë Makuac, yen ke raan ë gɔl jiëc paanda. Dɔŋ jiëc ɣɔn ë lueel Torit, ku kuen kɔc Pakëër thïn ka gɔl ke Makuany gäk. Yen ke të cï bï la thiëëk, nyan duɔɔr thïn, nyan Mundari. Ku cï diiŋ ë yadäŋ acï bɛ lɔ jiëc, ka cï bɛ lɔ thou wään jiëc. Athiɔ̈ŋdït, këden cï bɛ looi wään, yen kë wään cï baai riääk acï bɛ nyuc. Lɔ ku yök baai ke cï gööl kɔc nɔŋ yen cï cɔl Jɔŋgulei. Ku ke piäu yic. Go baai go yï piu yic paandït cït paan tɔ̈u wo thïn. Ku ye wo rëër thïn wään, ku bï kuanden thïn. Kënë këdït cï looi wään riääk yic. Riɛlden acie cuar wei, yen ë kë ye looi yen, ku ke raan ë ril arëët. Ke kë cï rɔt looi nɔŋ en baba. Wään cï bɛ bɛ̈n Nakuru tën, cï guɔ̈p miɛt. Ŋa nɔŋ en raan kɛ wën cï rɔt jɔt ë wek kɔ̈th, cie këdië, këde. Cän kën mɛnhdu ya këdu. Ë dɛɛr cï bɛ̈n looi. Na pïïr, ke kööl cïn thou, yen ka yen ë jɔ piŋ kan nɔŋ kë ye looi, ke cïn kë ye looi. Thiɔ̈ŋdït acï baŋ dït arëët acï looi. Ku ka cï wo piööc bï ŋɛk akuek kuek ke loi kakë. Akököl ë dhuk nɔŋ raan ë wën yeku lueel ë cɔl Thiɔ̈ŋ Diiŋ yen kuɛɛr. Thiɔ̈ŋ Diiŋ ënɔŋ akököl piɛth arëët. Ɣɔn wɛ̈t ke kakë nɔŋ guur bï käŋ aa riɔ̈ɔ̈k. Aye gɔl Bul Ajïth, ken wën thii, aye ɣɔ̈k jut nɔ̈k, ɣɔ̈k nɔ̈k ke thiëër, ku aye bɔ̈ ku cool Thiɔ̈ŋdït keek. Aɣɔn gäk lɔ thïn le jur cɔl Abel, ku le weŋ le lɔc miɔɔr, miɔɔr Marial, miɔɔr raan cɔl Kueŋ Atëŋ. Go bɔ̈ ku luel ruk, ku luel ke ɣɔ̈k ke thiëër. Go Thiɔ̈ŋdït ke bɛ gam. Go wën këden Akur jal luel, Akur ë ŋa la duk. Go Akur jal luel, ka ŋa wä thök? Wä tek. Go Thiɔ̈ŋdït go ɣɔ̈k jɔ tëë, ye ŋa yen kakë, ye ŋa yen kakë. Paan ke waja, të cïn dhiɔp, ka nɔŋ retirement, ke thiindun ë döŋ jɔl lɔ nɔŋ mïth. Thiɔ̈ŋ Diiŋ ka go looi ke cie gät. Yen ke raan tëë kɔc ka, run mec arëët. Run ë 30, yen ka tek en mäl. Ku akuet këde. Kënë wään acï bɛ̈n piööc ke këde, ku cï wën Akur wään ë cɔl Thiɔ̈ŋ Marɛɛŋ, akuek kuek, ë raan këde, ë ye ŋiëc muɔɔk piɛth. Yen ke cɔk de man yen tɔrɔk wën Bul. Tɔ̈u Narus, na lɔ kɔc kueen, kɔc cï röt lëu Narus. Ku cï gɔl yen, ke ka bɔ̈ kueen ke raan rou. Ë tïŋ, ku ka looi këde ya. Kënë ke piööc kɔc thɛɛr, kɔc cï Thiɔ̈ŋdït acï wään baai ëtënë, ke kë cï piööc kɔc, kënë aluɛɛl ke wɛ̈tdun we mïth, bäk piŋ, anɔŋ kë ye ŋɛk wään piny nɔm bï ye cil. Thiɔ̈ŋdït, yen bɛ̈n yen akër, Thiɔ̈ŋdït, acie tɔŋde ka cie cool. Ee kɛ̈ɛ̈k ke yï man bäk röt yen nɔ̈k, na ye lë thëëi ke cɔl ë lëu bä cïn. Tɔŋde aye pɔ̈l. Kënë acuk tïŋ wään ke piɛth arëët. Aiwa, cï wään lueel ke paan aŋiɛth ëbën. Ë tɔŋda ka cie cool ayï, yen ke raan cie jɔ muk Thiɔ̈ŋ gäk arëët. Thiɔ̈ŋ gäk aye ruääi kueen arëët, yen ka ke wën kuɛɛn an koor acie an dït paan aŋiɛth. Apiɛŋ nɔŋ en. Na ye raan ë rɔt ye yök cï ke kënë bï liep döŋ, ke cï bï lɔ tueŋ, abï lɔ tueŋ. Ku abuk dök, ë baai abï liep tɔ̈, baai ëbën abï tɔ̈ cï nɔm bɛ̈n. Kë yen ë tɔ̈, këda wo paan aŋiɛth, ku jal abï kɔc kɛ̈ɛ̈k ke wo la mat alë, ku lok këda lok ku looi. Thiɔ̈ŋ gäk ya, wään thou en acï wël ka kër lueel, wään thou en athou acïn, Ku awuɔɔk aŋeth, adhil tɔ̈ kɔc yiic tënë, ku jɔ a diiŋde, diiŋ thii. Acï lɛ̈k wook ku lueel liëk cieŋ apiɛth. Kënë abuk them, buku liëk duun nɔm bï kɔc cieŋ apiɛth. Thoŋdït, wɛ̈t aa këden cï rɔt looi yen, ku ye këden ye ŋiɛc looi da ye kë paan aŋiɛth ya. Acï mɛɛn kɔŋ ŋɔ̈r thiëc ku lueel, ka rɔt Thoŋdït aɣɔn ye but music. Tɛ̈n acï rɔt tääu ya Musa Jak cök, yek lɔ night club, ku lek gut. Aɣɔn lueel Thoŋdït aɣɔn ye cïk ye ket cï bï yɛn. Go lan cie col tök cök, tiɛŋ kë cï lui. Wɛ̈t wään acuku piŋ apiɛth paandan, kɔc acie col tök cök. Ku lɔn tɔ̈ wo baai, nɔŋ mïth diɛŋ ke pak kërë ke ŋic ɛn, ë cɔl Akec Jɔŋ thön ɣɔn baai. Wo ke yek lony wo gäk wïric. Na wo cï jɔk wo wïr tɛ̈dë cuk röt cuɔr. Na ɣɔn wo kat bur la yök ye America, ye Australia, kënë acï ku looi abac ë kër Thoŋdït. Kɔc acie col tök cök tiɛŋ kë cï bï luui. Kënë, ë kë cï Thoŋdït wään baai. Ke këden ba lueel ke kër akër, ku wo cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, we ca kek leec. Yen John Thim, thank you. Raan ë cɔl Thiɔŋ Gak, raan ë biɔɔk ë köl bɛ̈ɛ̈r, cï ŋic ye wek ŋic. Raan akuma ku ke raan baai ku ke cï dhiëth nɔŋ kɔc. Raan ë dhiëth Thiɔŋ Gak rim ke gak arëët. Acï ke lueel wën ëtɛ̈ɛ̈n, ku mïthke, ku paande lɔ tueŋ. Abun bï bɛ̈n, ku bï kɔc ke bï ke jam piɔ̈ɔ̈th wɛ̈t Nhialic, ku jɔku lɔ jam ruɛi yiic. Thiëëc Nhialic pïïr. Wo bɔ̈ ku liep. Wo bï liep. Buŋ de Korintho tueŋ. Korintho tueŋ, cök dït 15. Ba jɔɔk në cök thiin 7, ku ba la kɔ̈ɔ̈c në cök thiin de 23. Yïn raan ë kor aa pam ke 317. Wɛ̈t Nhialic ë jam. Amen. Kërtho rɔt jɔt ë thou yic, ee ya kɔ̈ŋ de kɔc ë nïïm. Thou ë bɔ̈ në raan, ku ber jïn rɔt bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n në raan. Acït man ye kɔc thou kedhie në Adam, yen ke cɔɔk bï ke ya pïïr në Kërtho. Ku ŋɛk në nyinde yic. Kërtho ë ya kɔ̈ŋ, ku kɔc ke Kërtho abï kuany cök në jön de rɔt de bɛ̈nde. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lämku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nhuɔɔm Bɛ̈ny de paannhial ku piny ka dhuk yïn ë thaan ë Bɛ̈nydït. Acïn raan ë kɔc lëu të cïn yïn. Ee yïn ke kɔc ku thiɔ̈ŋ, yïn ke kɔc ku miɔɔc. Bible acä lëu në rɔt, ke yïn amiɔɔc Jɔŋdït yïn ë yith, Jɔŋdït yïn ë jam. Aye lëp awut ku piɔ̈ɔ̈th, ku lëp ke yith, piŋ naŋ tëde tɔ̈u, bï ke wël ku ya piŋ, ku yïn buk leec, piath ku lec yïn Kërtho Bɛ̈nydït. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Aa rin ke ka bä kaŋ ja lueel, ɛn raan ë cɔl Joseph Makuany Deŋ, ke ka ye rin cä, wo bï lɔ në Bible yic. Yen, në kë cä kööl da cuɔl, wël ke duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u acie juëc arëët. Wël ke diäk, ala bï wo kony. ke yen, ë raan ë cɔl Paul, en ke jiëm wɔɔk yemɛn. Ë jiëm kɔc ɣɔn ke, ë thaa ɣɔn, ku man thiɔ̈kë, awok aa jiëm buŋ de Kërtho keek në yemɛn. Ke yen ë lueel ë Kërtho, ëmɛn Kërtho rɔt yɔn ë thou yic aya gɔ̈ŋ de kɔc ë nïïm. Thou ë bɔ̈ në raan, ku ber jön rɔt bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë raan. Acït man ye kɔc thou kedhie Adam yen ke cɔɔk bï kek ya pïïr në Kërtho. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ayen anyicku bɛ̈n bï thou, bɔ̈ në ŋö, ku bɔ̈ dë. Ana cï thou bɛ̈n, ke ya Adam en bï yen. Ka cuk nyic, ke mïth ke Adam, ke ke gɔl thou ke rɔt në keek. Ku na ye kɔc bï aa ka ye thou tai tai, yen ka cï Yecu Kërtho bɛ̈n në piny nɔm, bï ku thou tiɛm ageer kɔn wɔɔk, wok waar cï kɔc bï aa thou tai tai. Ana ye jön rɔt de Kërtho ye tɔ̈u, ke wok wedhia, wo bï röt jɔt, cï man cï rɔt jɔt. Thon cï Adam bɛ̈i, au bɔ̈ mïth ke Adam, ee we coth wedhia, ku jön rɔt cï Kërtho bɛ̈ɛ̈r bɛ̈i, ee we bɛ̈ɛ̈r coth wedhia. Ana ye tɔ̈ ye ya, ka cï we yɔ̈ɔ̈k në Baibol yic, ye duɔ̈kkë ye dhiau cï kɔc cïn yic ŋɔ̈th. Wɔɔk man thiɔ̈kë, wo ye dhiau ku nɔŋ yic ŋɔ̈th në Kërtho yic. Raan ë bä dhil kaŋ lɔ piny, ku na cä lɔ piny, ke jön rɔtdu abï jäl bɛ̈n. Yïn cï rɔt bï jɔt në ye guɔ̈pdan kɛ̈ɛ̈c wɔɔk, yïn bï rɔt jɔt në guɔ̈p cï nhööm, guɔ̈p cï nhööm ku cï waar. Aye lueel ëya, Kërtho alueel na tɔ̈ guɔ̈p de raan, ke guɔ̈p de wëi ë tɔ̈ ëya. Ana tɔ̈ guɔ̈p de wëi, ka ye ŋɔ̈ɔ̈th ë ye köölë, babada, ku ye wän mäthda de Bɛ̈nydït yic, yen atɔ̈ në wociɛl yic në tiëp. Ee wok aa cï daai, ku ka daai në wɔɔk. Pa yen, na yok tɔ̈ ke wo cï röt bï jɔt në guɔ̈p, buk röt jɔt në guɔ̈p cï ke nhööm, ke wo bï ya dhiau, ku wo nɔŋ yic ŋɔ̈th, cï man cïn ë lueel, ë kɔc Kërtho abï röt jɔt të jön rɔt de bɛ̈nde. Na de bɛ̈n miäk ë Kërtho, ë cï lueel në Baibol yic, ka bï röm në nhial jiëc, kën yen, yen Kërtho, ku raan ëbɛ̈n tɔ̈ në rɛ̈ŋ yic, kɔc ë ke cï määr thɛɛr, yom abï ke kuɔ̈th yic ë thaar, ku abï ke miɔɔc kɔ̈th riŋ, ku miɔɔc kɔ̈th dɛl, ku kuth ke yic wei, ku abï röm kenë Yecu Kërtho. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen aye lueel abun aye kɔc nhiaac, aye kɔc pɛ̈n jam, ke man thiɔ̈kë, wek cäkë bï nhiaac. Baibol ë yak thiinë, ku ke dït në weyiic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aba lööm, ku lööm në weyiic, ke yïn, yïn bï rɔt dhil jɔt në kööl ciëën, yïn cï bï thou tai tai, në kë nɔŋ yïn nɔm cïn ë tiɛm ageer, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thiëëk baai. Läŋku, Bɛ̈nydït piŋ läŋda. Yïn Nhialic de Abraɣam ku Yithak ku Jakop. Wɔ cï guëër yïn nɔm ye thaar yïn Nhialic de thiɛɛi. Në jiɛɛm awundu jiɛɛm ë thïn Nhialic pïïr. Jiɛɛm awɔ yiic ku luɔi cï looi, acie luɔi bï pɛ̈n pïïr athɛɛr. Wun wään cïn jiɛɛm cï raan lem. Wun wään cïn dhɔr piny kɔc lem ëtɛ̈n apur. Ku ka nhiaar raan ëbën, piɔ̈n yïn Nhialic de thiɛɛi na cuɔ̈n awundu. Anɔŋ pïïr athɛɛr në köŋ cuëëcdu, në luɔi ye looi, ku thiëëi mïthke man cï duk ku kuat ëbën, bï ke ya tɔ̈ në duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u yic, në kë cï ye liu, ku acie bï bä bɛ̈n, aa ka cï duk ke ka bä liu lɔ. Në kë yen yiith, cï raan ye riic, ku cï raan ye rɛɛc, raan ëbën abï lɔ. Ku wundu ajɔ wo yï cɔɔl bä wo duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, acuku daak, ku acuku daak, ku ka ruɛiku në ëkööl, buk jɔ pɔ̈k yen, ka ŋäthku bä looi, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen abun, jɔku leec wɛ̈t ë duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u de Nhialic. Jïn piɔ̈u yïn bï ja bɛ̈n në kë thiin koor bä lueel ku buk lɔ tueŋ. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. We baai, we paan tɔ̈ tënë, lɛn cɔɔl rëër ë këdï. Tiŋ cɔl Aluɛɛl yï, wun thiin cɔl Thiɔ̈ŋ Karɔk. Aluɛɛl dït an, ka bï yen, ka bï yen ë Khartoum, ye raan cɔl Tuŋcak, raan cɔl Tuŋcak. Ŋɛk wo be cä ŋic acie, awo wään, ŋɛk akueny thok akuenyde, ku ke Thiɔ̈ŋ ë Kääk. Ku jël aa raan cɔl Dɛ̈ Warɔk. Kɔc ka cuk bä lɔ yök Khartoum. Wo wɛ̈t ke paan ë Thiɔ̈ŋ wedhie, wo bä lɔ nyuc paande, en Thiɔ̈ŋ ë Kääk. Ke ya cä dhiau, ku ke ya riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th arëët, ee kë cä looi. Yïn raan ku cä këde looi, ku jël akööl cït ëköölë, ke yïn jam dhiau. Thiɔ̈ŋ ë Gäk, kë cä looi, ɣɛn paan ë Thiɔ̈ŋ, ku ɣɛn Mapiɔ̈u, aŋiɛc ɣɛn, kënë ŋa ya dhiëëu tënɔŋ Thiɔ̈ŋ ë Gäk. Ɣɛn acï bï jam arëët, an cï bï jam arëët, yïn Aluɛɛl adhiëëu. Ku yïn ake jɔŋ thön. Ë nyan tï, nyan ë kë cï luöi wook, kë cï nyan ë luöi wook, alë bä ke luöi yen. We mïth ke Thiɔ̈ŋ ë Gäk. Nyan ë kë cï luöi wook, alë bï luöi yen. Ku keek yak mïthke, yak ke tïŋ, ee ke mïth ke Thiɔ̈ŋ ë Gäk. Ye ke tïŋ, ke ke mïth ke ɣɔl. Yak tïŋ ke mïth ke Thiɔ̈ŋ ë Gäk. Kënë ka Aluɛɛl yïn akei. Yïn akei. Yïn ka cï döŋ ë paan. Kɔc ku ya kɔc mec kedhie, ku yïn ŋa ja döŋ ë paan ma lueel käŋ, abï ke lɛ̈k yïn, ku kɔ̈k aŋoot abï ke lɛ̈k yïn. Yïn akei, wën ë wuurka, wën nyandiɛ̈. Yïn akei, ë kë cï pɛɛr piny ë Thiɔ̈ŋ ëbën, ke wën kuen, ku lueel mɛɛnh atëtɛ̈n, mɛɛnh atëtɛ̈n, ee masulia du. Masulia du. Wek kɔckë, wo dhiën cɔl paan Thiɔ̈ŋ, wo mit të lɛ̈n cɔl weŋ. Na bï weŋ tënë man, ku luel ka guŋ wo ba cï ka cï näk. Ke pënë wën ë thiëëk, ai wook, aye lueel amak daŋ cak yök, ma ye weŋ. Ku na ye yic wään, ke yïn akei, yïn akei dï cï Thiɔ̈ŋ thou, ke tik tɔ̈ baai tën. Thiɔ̈ŋ adï kën thou, ke tiiŋdu ŋoot wei. Päl nyan nyuɔɔn, nyan nyuɔɔn ë lɔ tɔ̈u wun nyuɔɔn. Lɔ wun nyuɔɔn, ku man cie lɔ wun nyuɔɔn, adeŋ dɛn ben ja bɛ̈n, ka bï bɛ̈n. Yïn, thiëëkë, thiëëkë. Cïn dɛ̈t bï në Thiɔ̈ŋ cool, Thiɔ̈ŋ abï cool, ë ke bɛ̈ɛ̈i ye yïn. Wɛ̈tdiɛ̈n ca lɛ̈k yïn kakën ɛn ŋö Thiɔ̈ŋ. Yïn Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Bɔl Ajïth. Paan Aŋiɛth adeŋ ŋɛk këde, adeŋ ŋɛk Aŋiɛth lɔŋde, ku adeŋ ŋɛk Aŋiɛth lɔŋde. Aŋiɛth lɔŋduön, dut ke dut nɔm. Dut nɔm cï man cïn ë dut nɔm. Ku Aŋiɛth lɔŋ abï këde dut nɔm. Ku Aŋiɛth akur, ku Aŋiɛth aduɔ̈ɔ̈ŋ abï këde dut nɔm. Ɣɛn acï bï lɔ kajuëc yiic, kajuëc kuɔn we paan Aŋiɛth acaŋ ke la thïn, ka ke ca lueel ku luɛl adun ŋɛk këde nɔm. Yïn Thiɔ̈ŋ, we mïth, ma tɔ̈ we ya nyuɔɔn, kɛn ke piŋ de ye kuɛn kuat, kuat ka wën cï ake jɔŋ thon cï lueel, jɔ ŋɛk jie galam de lööm, ku jɔ ŋɛk jie kuat jie gɔ̈r, tëde bï thïn ɣɔn, agut cï të rëërë. Ku lɔn we ya nyuɔɔn, we jam ku lɔn ku luel paan Diŋ acï yïn a lap. Luel aŋui ke kedhie, ku ka luel Thiɔ̈ŋ ke kedhie, ku ka luel adö, ku ka luel guut ke kedhie. Kar jaŋ piŋ cök wën ë kuat, të bï en thïn, ye raan ye nyöŋ, yen ŋa? Jaŋ kuat luel cök da ke kuat kï cï cök jan atök. Raan ye nyöŋ alath ye luel abï paan nou, paan bï en thïn. Ke yen ë nyöŋ, aka ye jal luel ku luɛl ke tɔ̈ cï yïn alath. We wäthii, wël aa jɔ raan galap de lööm, ku jɔ raan jie kuat jie gɔ̈r, ku bï kuat bï jat tɔ̈ të tɔ̈ en thïn. Ɣɛn acï lɔ në käke Thiɔ̈ŋ dït yiic. Cieŋ cï wo cieŋ wo yen Thiɔ̈ŋ. Rëër cï wo rëër wën yen Thiɔ̈ŋ. Yïn Akei, Akei, Kei wɛ̈ɛ̈t ke ka, wɛ̈ɛ̈t ke ka Akei. Rëër wo wään wo Thiɔ̈ŋ, wo röt päl käŋ. Mïth ke ka ye mïth ke tïŋ. Mïth ke tïŋ. Yïn Akei, miëth ka ku cï miëth bɛ̈n. Miëth ee kɔn gɔl töny, ku jiëm bɛ la jiëëm. Yïn në kɔc ke në man ë Pakeer, kɔc ke rou ka kɔc ril yiic arëët. De paan Aweŋ ë cɔl cï rɔt bɛ̈n ë këdu. Yïn nɔŋ dhien panɛɛrduön cɔl Palau ë këdu. Na ye wo miɔɔc, ke yï paan Aweŋ kɔn cuëëc thok, ku cäi Palau thok. Yen ke nyiëŋ, na nyiëŋ keek, ke yïn cï rɔt nyiëŋ. Aŋuɛ̈n nyiëŋ wën kuui, wën kuui cɔl Thiɔ̈ŋ yen nyiëŋ. Ku miɔɔc Aweŋ, ku miɔɔc Palau. We cak mɔ̈ɔ̈th wedhie we kɔckë. Ɣɛn ë cï thök. Ee yen wɛl yïn ca leec, yen ë kë wën ya lɔ̈ŋ ca bɔ̈ ka. Wɛ̈t Nhialic, wɛ̈t Nhialic acie pit. Na cï guiɛɛr ë kɔc piɔ̈ɔ̈th ke kɔc